Adakah membaca Yasin pada malam Jumat itu bid'ah seperti yang diamalkan kebanyakan masyarakat di Malaysia? Baca Yasin malam Jumat itu bid'ah. Kenapa bid'ah? Karena tidak pernah dilakukan Nabi. Pernah Nabi baca Yasin malam Jumat? Pernah Nabi baca Yasin malam Jumat? Orang bila dikatakan begitu, awak dari mana? Dari Masjid Muaz bin Jabal. Ada apa? Baca Yasin. Baca Yasin malam Jumat itu bid'ah lah. Nabi kan tak pernah buat. Apa? Awak kata kami bid'ah? Dia pun marah, tapi dalam hati, iya juga ya. Jangan-jangan bid'ah. Pertama, marah. Yang kedua, iya juga. Yang ketiga, dia pula membid'ahkan orang esok hari. Itulah bahayanya bila orang tak tahu dalil. Sekarang saya tanya, baca Yasin malam Jumat itu bid'ah apa tidak? Bid'ah kan? Tapi tak pernah dibuat Nabi. Semua yang tak pernah dibuat Nabi bid'ah. Pernah tak Nabi tunjukkan saya mana dalil Nabi baca Yasin malam Jumat? Pernah tak dibuat Nabi? Tak pernah. Kalau gitu bid'ah. Dah banyak yang ragu kan? Sunnah itu ada 3. Yang pertama qaul, cakap. Yang kedua fi'il, perbuatan. Yang ketiga takrir. Nabi diam. Diamnya Nabi setuju, itu juga sunnah. Nah, tentang masalah membaca Yasin, memang perbuatan dia tidak ada. Tak pernah dia mengkhususkan baca Yasin malam Jumat, tak ada. Tapi ucapan dia, nih saya bacakan. Man qara'a Yasin fi lailatin, sesiapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, waktu subuhnya dia sudah diampunkan Allah. Saya ulang sekali lagi. Man qara'a Yasin fi lailatin, siapa yang baca surah Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, subuhnya dia sudah diampunkan Allah. Malam Jumat itu malam apa tidak? Malam. Nabi kan mengatakan siapa yang baca Yasin pada suatu malam. Malam apa? Nabi tak sebut malam apa. Malam Isnin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, malam Jumat. Mestinya tiap malam. Tapi kerana ia tidak sanggup tiap malam, dia baca malam Jumat. Kerana Sayyidul Ayyam, dia pilih satu malam. Malam Jumat itu juga termasuk dalam malam yang am. Nabi sebut lailatin, malam bebas, malam apa saja terserah. Dia pilih malam Jumat kerana keutamaan malam Jumat. Yang paling elok tiap malam. Tak sanggup tiap malam, malam Jumat. Malam Jumat pun tak baca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lalu orang mengatakan Abdul Somad menyebarkan hadis palsu. Itu hadis tentang baca surat Yasin, hadis palsu. La ilaha illallah. Bukalah tafsir Ibnu Katsir tuan. Nama penulisnya Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir, ahli tafsir, ahli hadis. Dalam mukaddimah surat Yasin, man qara'a Yasin fi lailatin, siapa yang baca Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, subuhnya dia diampunkan Allah. Isnaduhu jayyid, sanadnya jayyid. Itu Imam Ibnu Katsir. Awak lebih faham daripada Imam Ibnu Katsir. Dia imam, hampir derajat mujtahid. Kitabnya besar-besar. Al-Bidayah wan Nihayah Ibnu Katsir. At-Tafsir Quranil Azim Ibnu Katsir. Dia katakan itu tidak hadis dhaif, tapi hadis sanadnya jayyid, layak diamalkan, baik. Ya, sila baca surat Yasin. Tapi membacanya mengapa beramai-ramai? Yasin beramai-ramai. Apa kata Imam Ibnu Taimiyah? Wa qiraatul idarah. Qiraatul idarah, membaca bersama-sama, la ba'sa bi. La tidak, ba'sa apa-apa. La ba'sa tidak apa-apa. Boleh apa tak boleh? Boleh, la ba'sa tidak apa-apa. Kata Imam Nawawi, membaca Quran bersama-sama itu hukumnya mustahab, dianjurkan, membangkitkan semangat. Dia baca sendiri tak semangat, dia baca bersama, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, bangkit semangat, pergi hantu setan baca Yasin bersama. Tapi kata Imam Al-Buhuti, kalau tak sama bacaannya makruh. Ini Johan musabaqah tilawatil Quran, hebat bacaan. Yang ini tak pandai baca. Tapi manakala baca bersama, kita tak boleh bezakan, semua pandai. Padahal bila disuruh satu-satu, lain bunyi.
Maka yang tak pandai perbaikilah bacaan, karena bila dibaca bersama makruh, sebab ada yang membaca tak bersuara sama sekali. Ada sebab itu baca pelan-pelan, nanti setelah sama tajwidnya, tahsin, baca. Tilawah, tahsin, tadabbur, teliti. Tilawah, baca. Tahsin, perbaiki bacaan, tajwid. Tadabbur, renungkan makna isi. Baca tarjamah, baik. 10. Sampai berapa Ustaz? 13. 10. Ketika haid, maaf, bolehkah perempuan masuk masjid? Perempuan haid tidak boleh memegang Quran, membawa Quran, membaca Quran, iktikaf, tawaf, solat, puasa, tak boleh. Mana kitabnya? Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh Syekh Wahbah Zuhaili. Itu yang saya pakai. Bila ada ustaz lain mengatakan boleh, berarti dia ada dalil. Saya pakai yang tak boleh. Kenapa ustaz pakai tak boleh? Saya pegang dalil kuat yang tak boleh. Ini mimbar Nabi, ini mihrab tempat Nabi jadi imam, rumah Nabi di sebelah kiri. Nabi sedang iktikaf, Nabi datang ke pintu rumahnya, rumah dia di samping, itulah makam Nabi sekarang. Kerana Nabi waktu dia meninggal langsung saja terus digali, dimakamkan di kamar Aisyah. Ya Aisyah, Nabi panggil, ya Umairah, ya nawilinil khumrah, tolong ambilkan kain khumrah, ambilkan aku kain. Aisyah datang membawa kain. Aisyah tidak masuk ke dalam, Nabi tidak keluar. Kenapa Nabi tidak keluar? Dia takut iktikafnya batal. Kenapa Aisyah tidak masuk ke dalam? Aisyah takut masuk ke dalam karena dia sedang dalam keadaan haid. Lalu apa kata Nabi? Ulurkan saja tanganmu ke dalam. Kenapa? Karena tanganmu tidak haid, tapi badannya tetap berada di luar. Itu menunjukkan perempuan haid tak masuk masjid. Sampai mana had-had batas masjid yang boleh dilalui? Apakah bilik-bilik dalam masjid termasuk dari masjid? Ada orang yang berpemahaman semua yang di bawah atap masjid adalah masjid. Jika semua yang berada di bawah atap masjid adalah masjid, maka semua yang berada di atas dosa besar. Kenapa? Karena maaf, buang air kecil, kencing dalam masjid, di atas ada toilet, dan dia masih di bawah atap masjid. Maka yang dimaksud dengan masjid bukan semua yang di bawah atap masjid, tapi yang biasa dipakai untuk solat. Lalu masjid Muaz bin Jabal ni, mana yang masjid itu? Nih, yang biasa dipakai, kaca ke dalam ni. Adapun itu balkona kata orang Mesir, teras, itu di luar adalah memang biasa masjid dulu, masjid-masjid Sultan Melayu zaman dulu. Memang sengaja dibuat macam itu kerana gunanya untuk maaf untuk perempuan yang sedang uzur dalam keadaan halangan. Tapi mohon maaf, bukan saya cakap tuan dalam keadaan uzur. Maknanya kerana kita sedang penuh sekarang, melimpah ruah sampai keluar. Tapi artinya yang dimaksud dengan masjid tempat yang biasa solat berjamaah zuhur, asar, maghrib, hanya sebatas ini saja. Yang luar itu, maka itu adalah tempat yang dibolehkan. Bila dalam keadaan ada perempuan haid berhalangan, dia dengarkan tausiah, tazkirah, tapi ada pengeras suara, mikrofon, dengar suara dari luar, atau ada television untuk pandang, tengok, dengar suara kajian ustaz. 11. Sah atau tidak kalau solat mengangkat kedua kaki ketika sujud? Macam mana mengangkat kaki sujud? Bila sujud, kedua ujung kaki ke lantai, tapi ikhtilaf antara mazhab Syafi'i dengan Hambali. Mazhab Syafi'i, kedua kakinya dilebarkan. Ini kaki, kedua kaki lebar. Ujung kaki, ini, kedua kaki lebar. Sedangkan mazhab Hambali, kedua kaki rapat. Mazhab Syafi'i, kedua kaki lebar. Nanti bila ada, nanti ustaz mengatakan bila sujud kedua kaki rapatkan, itu Hambali. Sedangkan mazhab Syafi'i kedua kaki jarangkan. Karena waktu tegak kaki jarang, waktu rukuk juga jarang, waktu sujud pun dijarangkan. Nah ini, kaki turun ke bawah. Tiba-tiba masa kepala dia turun, naik kakinya ke atas. Kenapa dia angkat?
Kalau dia berkeyakinan, berpemahaman bahwa perbuatan ini diajarkan Nabi, masuk dalam perbuatan